mä tekɛ 6 dagika ɛn walɛ ɛ cäŋ 27 kä pay 9. Ruɔ̱n 2025. Bia ben riɛn ɛ kɔ bä rɔ bä liɛŋ riet ciɛŋä tëë kä nath. Kɛ jɛ run waŋä mɛ. Ɣän min bä lat ɛn walɛ kiɛ beŋä kä yɛ cikɛ news kiɛ breaking news in la lar kɛ ni lar kɛ news. Tiɛmɛ ni kɔn tiɛm tɛkɛ jɔth mi wänä jɔw. Tɛ nöm mi ca nöp. Ɛ ka̱a̱cä ni dap yɛn gaat ti diaal liɛl ka̱a̱ŋä ni dap mäni gua̱a̱r. Jɔth ɛmɔ ruacɛ ni kɛ dhɔman nɛɛni tin ca cɔl, tëë la cɔal ɛ da̱a̱ŋ guɔ̱ŋ ni kɛnɛ luac ɛn jɔw mi gua̱a̱ mi tekɛ gööm mi jɔɔc kä kɛ mi cɔal ɛ Ŋundɛm Bo̱o̱ŋ. A jɛ ruacɛ thi̱n ɛn walɛ mɛ. Bi yɛn gaat diaal kiɛ nɛy diaal in ca muckiɛn jiɛc in raan rɔ jiɛc mi gɔaa mi ro̱ŋ kɛ jɛ cɛ bi guic ciɛ dee raa thuɔ̱k. Ko̱ cɛ na̱n ɛn gua̱a̱k ëëdan ëë ruac kɛ jɛ ɛn gööm mɔ nä kɛ dhɔman da̱a̱ŋ guɔ̱ŋ nä kɛnɛ luac kɛ li̱r ga̱a̱c kɛ li̱r ja̱ŋnä. Ɛn wanɛ mɔ ɛ dhɔman mi bäär. Ɛn ɣöö diɛn ɛ lɛ bɛ te thi̱n mäni ɛn te di pa̱nyɛ. Ci nɛy ti ŋuan cɛ rɔ kɔl cɛ wä raar wi̱i̱diɛn. Ɛn kua̱l ɛ ŋot kɛ mä ka̱p bɛ kacdɛ. Ŋotdɛ mä tɛɛ lɔcdä ka̱n ɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ la kac cu nɛy diaal tin te cuŋä wanɛ mɛ täämɛ ba guic ɛn ɣöö ɛ kac ɛ nöp ëë ca nöp. Ni mëë ka wur mä ya cɔl Riek Machar tɛny dhuɔk göön ka ɛn ɛ dap ka nath puɔ̱t ka̱a̱ŋ ɛ nath duɔ̱ɔ̱p la̱m ɛ tɔ. Kɛn ka kɛn ɛ dap guɛy ɛ bä mäni ɛn ɛ gua̱ndɛ dee Machar tɛny dhuɔk göön ka yɛn ɛ dap ɛ nɛydan kualɛ dap ni ɛn tɛny dhur göön ɛ jɛ nɛy te thi̱n ɛn dhɔman ɛnɔmɔ. Ba Machar puɔ̱t nyuɔn ba kulɛ ben dap ɛn diɔ̱ɔ̱r riŋä mɛ thia̱a̱ dhɔman ɛmɔ ɛ dhɔman mä te nɛ da̱a̱ŋ guɔ̱ŋ nä thi̱n kɛnɛ luac ri̱c ëë ruac Ŋundɛŋ thi̱n ri̱c mɛ cual ɛ da̱a̱ŋ guɔ̱ŋ. Kɛ thok kueyi. Wanɛ mɛ ka̱ŋ ɛ mi ba wä lɛ cɔl ɛ wandɛl yɛ cual jɛ ɛ ruɔ̱m ni kä bän tiw kɛ ciöt ɛ ca lɛ cɔl ɛ jɛ mɔ tɛ diɔ̱k ti bä ka̱m kɔn thi̱n. Kɛn ti ruac ɛ thi̱n ɛn walɛ tin bɛ ŋäk ɛ yɛ yɛn gaat raan tɔ cia ben guɛl kɛ Nuɔ̱r man mɛ gɔaa tɔ. Bia yɛ ja̱a̱l kam ni kun tëë diaal tëë canɛ lar kiɛ canɛ liŋ cikɛ gɔw run ɛ ɣöö ni̱n te thi̱n ɛn täätdi. Mɛ ba nyɔk kɛ lëël kɛ cäŋ kä 29 ɔ ɛ jɛ nöp ɛmɛ. Ɛ nöp mi ca nöp kɛ di̱t ɛ wur mi cual ni Ŋundɛm Bo̱o̱ŋ ɛ ci duer pɛ̈ɛ̈n ɛ pɛn ɛ ni nhial duer mɛ te diään duer mɛ ca lar mɔ nɛ̈n ŋɛ mɔ. Mi ŋääthi ja̱ŋ ŋääthi ram baŋ ɛ cäŋ ci mi ni ciökɛ cɛ wee ram ŋääthi ja̱ŋ bä ka̱a̱ndä bä ŋäth ɛn go̱o̱rä jɛ ɣöö banɛ bɛ ruac thi̱n yɛn gaat raan ɛn gua̱a̱m. Cɛ nöp kɛl bɛ nyɔk nöp ɛ dhɔman ɛmɔ tɛ thi̱n ɔ. Cɛ wee naath ɛ diɛl ɛ pal ɛ kiɛ wiaa nyääl ɛ bi coth wɛ coth ni kɛ kuɛl. Go̱o̱rä jɛ ɣöö banɛ ruac thi̱n ɛn käth ɛmɔ. Dee min dee nyɔk kɛ nööm ni kɔn. Dee raa ɣöö nɛnɛ tɛ ri̱c mɛ wi̱c ca̱r mi bi dap ɛ na baŋ. Go̱o̱rä jɛ bä ruac thi̱n kɛ ka̱a̱th da̱a̱n diɔ̱k ɛ ti. Bäkɛ yo̱o̱ wä dhi̱i̱r kɛ mi tɔt kɛ ɣöö tin canɛ guic kɛ South Sudan kä canɛ ruac thi̱n cikɛ ro̱ŋ kɛ kɔn. Ɛn kɛn gua̱thkiɛn ɛ mäni li̱eŋ in canɛ li̱eŋ ni kɛ thilɛ mɛ ci rɔ taar thi̱n. Nöp ɛmɛ ca larɛ mëë ca nöp ni da̱a̱ŋ guɔ̱ŋ ni ɛn dhɔman ni mëë tekɛ thi̱n ɛn ɣöö nɛnɛ ci duer pɛ̈ɛ̈n ni pɛn ni nhial. Mi nööŋä ni jɛ kiɛ bapɛ päärä jɛ kɔn ɛn walɛ bɛ bä tuɔɔkɛ ma kämɛ mi te gaat kɔn thi̱n mëë ca tuɔɔk ni kɛ yomi nɛn ëë wäk kä ca nyɔk kɛ läth kä yomi nɛn ɛmɔ bimɔ. Gaat kɔn cakɛ kuëth duer mɛ pɛnɛ ni nhial ɛn duer ɛmɛ kä ram mëë ciɛ lar kiɛ ciɛ nööp ni kɔn. Ɛn ɣöö ci duer pɛ̈ɛ̈n pɛnɛ ni nhial duer mɛ te diään mɔ ca lar kä nɛ̈ɛ̈n kɛ jɛ. Te nɛy ti ya nɛn ɛ kɛn ɛn ɣöö tɔ̱ kɛ duer kä duer ɛmɔ wa pɛnɛ nhial. Ko̱mɛ wanɛ wee banɛ bɛ luum mänä nɛy ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tin ci ben te ca ganun gɔ̱r ca bɛ jiäpä ɛn duer ɛmɔ thilɛ jɛ rɛy ŋuɔ̱tnä min dee nɛ kɔn yiɛn ɛn täämɛ mɛ ta̱nɛ ruacɛ. Cakɛ yo̱o̱ te thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱k ɛmɔ wanɛ gueth dui̱rä ɛn ben ɛ na raar ɛ rɛy dui̱rä mëë ca lɛ ben guic ciɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci kɛn jiɛc thi̱i̱ yi̱i̱ tin ca rɔ kueny kua̱r ti kɛn ba na luk luk mi luɔk kɛ gua̱n tɛ̈r. Bɛ rɔ yo̱o̱ kuany ni ɛ nɛɛkɛ cɛ go̱o̱r bään ɣöö bɛ naŋ nhiam ciɛ kɛ lat in kualɛ lat ni jɛ wanɛ mɔ ɛn ɣöö luk mɔ dee naŋ nhiam. Kɛ ɣöö derɛ kulɛ ben ɛ logic. Gaat kɔn yäŋ dumä yakä kum kɛ kɔɔt in tekɛ thi̱n in te di panyɛ ɛ ba kä kum thi̱n. Cɛ dee mɛ wä lɔcdan ŋot ɛ mɛn South Sudan derɛ te ko̱o̱r mäni mɛ ciɛr kɛn te di. Wur cäŋä kiɛ government in käp wecdan kä South Sudan mä cɛ ŋa̱c ɛn ëë derɛ loc yɔrɔ kɔ̱kiɛn derɛ kä nööŋ. Cɛ naath dee kuany nɛ kiɛn South Sudan kä derɛ yo̱o̱ kuany thok duëëliɛn. Ɛ thil raan thok duëël diɛn mi te thi̱n. Ɛ ram in käp ɛn parliament kiɛ käp ŋuɔ̱t tin dee na kum kɛ kɛ min mɔ loc yɔrɛ ɛ wur jäŋä. ɛ ram in guur jɛ ɛ wur jäŋä ɛn bärɔwdiɛn ɛ kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw diaal kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Kɛn jɛn ɛ lar kɔ kɔn nath puɔ̱n ɛmɛ naath cikɛ gaak kɛ ja̱a̱ŋ. Lun ɣöö kɛ nɛy tɔ̱ yäŋ dum bakɛ kum gat ca ɣɔk kɛ bi liɛŋ. Yɛn nɛy diaal in liɛŋ a thoŋ nuääri derɛ gɔaa ɛn ɣöö derɛ ciir mäthnikun in te kɛɛl kɛ yiɛn wanɔ. Ɛn ɣöö nɔmɔ cäŋ dum bikɛ kum kɛ nɛy tɔ̱ ca kɔ bi liɛŋ. Kɛ ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö dee South Sudan derɛ tekɛ ŋuɔ̱t mi gɔaa kiɛ derɛ tekɛ kumɛ cɛ ku la duer. Di̱t nɛy kɔ̱kiɛn nööŋ. Nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ dee yɛ kulɛ bɛ liɛny wi̱i̱da kɛn ɛn ɣa̱t kɔl ɛmɛ mɛ yian kɛn ɛ kuäärɛ. Ɛ ɣa̱t kɔl ɛmɛ mɛ yian kɛn ɛ ŋa, ɛ ɣa̱t kɔl ɛmɛ mɛ yian kɛn ɛ wudhiir petroleum ɛ ɣa̱t kɔl ɛmɛ mɛ yian kɛn ɛ nɛɛp wudhiir ɛ diɛt ɛmɛ mɛ yual ɛ duɔ̱ɔ̱p lam. Kɛn ti diaal dee ɣä kulɛ bä kuën kɔ mi lun ɣöö mi wi̱i̱ nɛy ɛ tɔ̱ wä kum dee kɔ guic ciɛ kumi kä kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kuoth wec yɛ ciɛ bɛ nyuɔ̱th kɔ ɛn ɣöö kɔn cuɔ̱ŋ kɔ kä ɣöö dee wecdan derɛ te mal kä cia yɛ nhɔk yɛn ji̱ ciëŋda nɛ dɛɛŋ kanɛ. Jɛn ɛ yi̱t tɛ gat mi Honorable mi rɔɔdɛ cuŋ rɛy Bible rɛy diɛɛr rɛy Facebook ɛmɔ ɛ cɔɔl ɛ däman nä Kur Lual Kur. Ɛ la ɣöö jɛn ɛ cian ɛ Nuäär. Ɛ murut dee ga̱rä ji̱ di̱t nyuur duëël ci la wut Nuäärä kɛ ɣɔr ni rëë buɔl. Cɛ bä ruëëc bä ɛn ɣöö ta̱k kɔk nɛy ti dho̱dho̱l ti cuŋ kɛɛl kɛ jɛ ɛn te ri pa̱nyɛ ti liɛŋ kɛ ciöötkiɛn nath Taban Dɛɛŋnä, nath Lo̱l Gat Kuɔthnä, nath wurä mi Yual Tut Kɛw Gat Luaak Mänä Mëënä, nath Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱k Dia̱ŋnä, nath wurä mi ca cɔl ŋa̱nä, nath Kun Puɔy Mar Wɛɛŋnä, nath ŋa̱nä kɛnɛ diaal ti kɛnɛ kɛɛl kɛ government. Kä latdɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n di̱t rian ni Nuäär kɛ ɣöö ɔɔr ni Nuäärä ti ca nɛ kɔnä kɛ 1991 kä räŋ. Abra ti wanä rɛy kal rɛy ka̱a̱knä ti pa̱rkɛ ni kɛ nä baŋ nath pilan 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 pilan. Cuɛ ciötkiɛn yo̱o̱ kuɛn kɛn gat rɛɛkiɛn ɛ ruacɛ kɛ raandiɛn. Ɛn min ci rɔ kulɛ min kukɛ lɛ luäk ni kɛ. Min luäk ni kɛ min go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ bi South Sudan kɛ nɛy ti mi wakä wä nä kɛ kumɛ jiääk ɛmɛ dee kum ni kä mɛ pɛn ɛ ŋuäkdɛ ɛn gat rɛy ca̱ŋ ëë kä pɛn ɛ ŋuäk gankiɛn. Ɛn nɔmɔ cuɔyɛ bɛ kui̱ ɛn gat rɛydan cuɛ bɛ nööŋ ni gäbäli̱yɛ nhial. Ci Kuoth ɛ nööŋ kɔn ko̱ canɛ liŋ bi nɛ kɔn te la jiöön nɛn ɣöö nɛmɛ kam ja̱a̱n kɛnɛ Nuäär ba yɔ nɛn ɛ kɛnɛ teti. Ɛ ɣöö kuɔl jɛ yɛ kuɔɔk piny ŋöö nyinkiɛn tekɛ kɛ kɔn kɔ̱c. Bi lɛ yio̱o̱k ɛ ci min ca ŋäc ɛ Nuäärä. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ a jɛn duer in latdä min göörä ɣöö dee nööp kɔn ɛn ɣöö duer ɛmɛ cä rɔɔdɛ dhurä kä thi̱n kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ jɛn ɣöö ca lar. Moc i̱ ja̱ŋ moc ni ram baŋ i̱ cim ni cio̱kä, cim ni cio̱k ni mëë ca bä lar cäŋ ëëdan ëë bek ɛ mal ëë ca mat ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci wur mi yual ɛ Pope Francis ɛ la wä kuäär ŋuɔ̱n ɛ duëël Kuɔth cɛ ben South Sudan. Cɛ gar da̱ŋ rɛw bɛ nyuɔ̱ɔ̱r Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Riek Machar Teny Dhurgon Gon. Ɛ cim ɛ cio̱kiɛn, ɛ cim ɛ cio̱k ni nɛmɛ ca lar kä di̱t inan. Mɛ ɣän cɛ ku la duundä kɛ ɣöö ci ɣän ɛ raan dɛ̈ɛ̈ŋ. Kualɛ ŋa̱cnä jɛ ɛn ɣöö mëë ca lar cɛ tuɔɔk tɛth thi̱n. Kɛ ɣöö ruaacnä ti latdä ti mi gak cäŋ ni githith mi gak kɛn te ti pa̱nyɛ. Mi lat jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn tɔ lat kɛ Stephen tɔ kɛ kac ɛ ruaacnä ŋun dɛ̈ɛ̈ŋ cikɛ thuɔɔk ciɛ githith. Kɛ ɣöö ti ti thilɛ mi canɛ woc thi̱n kä cikɛ ben kɛ gua̱thkiɛn ɛn te ti pa̱nyɛ kɛ kɛn ta̱nɛ dääriɛn. Ŋääth ja̱ŋ, ŋääth ni ram mi muc ja̱ŋ muc ni ram baŋ cäŋ ci mi cio̱k kɛ bä. Mëë ci Pope Francis yuɛ cio̱k ganɛ yuɛ kɛ bɛ ciɛm. Mëë dee kulɛ ciɛm ni cio̱k kɛ ko̱ ja̱ŋ kuäär Kuɔth. Cuɛ cio̱k ganɛ cuɛ kɛ bɛ ciɛm kɛ ɣöö bi mal ben kä South Sudan. Kɛ lo̱w tëë kɔn tëë te rɛy mal ɛ yakä tɛm dɔɔr kɛn duial ci duer pɛn jɛ pɛn nhial ɛ jiɛn in ci pɛn wi̱i̱ gan kɔn. Min te gat kɔn thi̱n in te di. Ɛnɔmɔ tiemɛ yɛ yɛn gat diaal tin kɔn in cia yio̱w lo̱ cia ja̱l kɛ bi ɣëë ni lo̱. Liɛpɛ mɛ jiök kɛ yɛ mɔ kac. Bapɛ jiön yɛ gat kä ɛnɔmɔ thuɔ̱ɔ̱n tëë kɔn tëë ca lar kɛn ɛ thi̱n. Yɛn nyieekä yɛn ɛ gaatkä tin cia rɔ wee kuan camɛ ni thi̱i̱ŋ kɛɛl kɛ kɔ. Liɛw ɛ carɛ tha̱a̱ŋkun ɛ thithe cɔn ni mɛ jiääk kä Libya. Ɛ nɛy tin ci wä raar bä ro̱o̱l kawainä cikɛ ma̱r ta̱a̱nä nɛy te cop kä Europe tɔ kɛnɛ nyuurä baaŋ bä ɛn ɣöö bi raan rueeth ɛn wal ɛ lar ni Kuoth. Cia rɔ woc rɛy wec kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɛy wec liɛpɛ mɛ thiɛlɛ. Bapɛ jiön ni yɛn ëë ca lar yɛn ɛ thi̱n ɛn täämɛ. Ɛ jɛn ŋuɔ̱t nɛn ɛmɛ yɛn gaat kɔn ti tin canɛ duer yɛn ŋäc. Mɛ ca bɛ kuën kɔn kɛ ha̱t kɔlä ɛ ji̱ gaat nuunä tin dee yiɛn ɛ raan dee yiɛn ɛ kuäär. Ɛmɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Ɣän ɛ ciɛ wä lɔcdan. Kä ni kɔn bä ni baaŋ ni baaŋ amäni kɔn nɛy ti ka̱n kɛ gɔ̱a̱r ti. Guɛc kɔ jɛ ɛn ɣöö nɔmɔ ci Riek Machar yiɛn kä yiɛn Puɔt Kaany Col ɔ kä yiɛn Duɔ̱ɔ̱p Lam kä kä yiɛn wur mi ya cɔl i̱ pilan kä yiɛn ŋa. Nɔmɔ ciɛ ganun. Ɛn täämɛ yi gaat nyikiɛr piny liaw ca lo̱o̱k ɣöö ba terkiɛn cuɔth piny ca rɔ̱ɔ̱r rɔ aŋuääk dhɔaal ɛn tɔr nan cual ɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ. Ca ɣän gaat Nathɛr ya rɔ moc nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Ti ca ciötkiɛn wä thöp kɛn nɛy ti kɛn ti na̱k kɛn raan kä Nathɛr kɛ kɛn. Kɛ White Army mi ruac nhiam nath liɛŋ kɛ nɛy diaal ruac i̱ lat ɛn ɣöö dee mɔ cia nööŋɔ kɛ mul cia luɔcɛ kɛ jɔw nööŋɔ kɔn nɛ dee mɛ ca ŋi̱eec. Kä tëë ca lat malä. Kä cɛ bä kään kä kuäär jɛ nuɔɔp kä rɛ kä lath läätdä. Ɛn täämɛ ci na wi̱c yɛn ca kä ɣöö rɔ aŋuääk gaat Nathɛr tin guɛc kɛ nɔmɔ ɣän cɛ yuaŋ gäbili bä ciɛ ganun guɛc in guɛc ɛn ɛ jɛ. Cikɛ na̱n kɛnɛ ganun cäkɛ nɛ nhial kɛnɛ piny. Kumɛ ganun. Cuŋni kä tëë kɔn tëë ci lat. Ji̱n South Sudan government kiɛ ji̱n JCEE tëë yiɛn ni naath mi cɛ bä kään ciɛ kɛn gua̱thkiɛn loc naath. Mi go̱o̱ri wä ci wec bi da̱ŋ loc naath ɛ lɔr. Ɛ jɛ thil Puɔt Ka̱a̱ŋ mi yiɛn rɔ ŋuääkdɛ. Ɛ jɛ thil wur mi yual ɛ gat wec puɔc mi yiɛn rɔ ŋuääkdɛ. Ɛ jɛ thil pilan mi yiɛn rɔ ŋuääkdɛ loc nɛy ɛ tɔ̱. Bi na loc kɛ peacefully mi wi̱i̱ wee rɔ ŋuääkdiɛn i̱ kɛ ɣöö kɛ gaat Nathɛr mi luni ɣöö ca kam ja̱a̱n kɛnɛ Nuäär nɔmɔ yɛ kään ciɛ ganun. Kä mi wëë wä la kam ja̱a̱n ni kɛnɛ Nuäär dee cu lar ɣän ɛn ɣöö ji̱n marum kaltan. Kɛ ɣöö ji̱n thil i̱ piny mi wi̱i̱ go̱o̱r kɛ Nathɛr. Ma ciɛ ganun ɛn ɛ te ji̱ ɛn wani ma te ɛn ŋa̱rä ma tekɛ ɛn wani kɛ kam ja̱a̱n ni kɛnɛ Nuäär. Why? Ɛ leŋ wi̱i̱ go̱o̱r kɛ Nathɛr ɔ ma naŋ ni Nathɛr nɔ. Ma jur mi wëë wi̱i̱ kɛ Nathɛr mi te ni gaat Nathɛr thi̱n. Ɛ mun ja̱a̱n ɛn ɛmɔ. Kä mëë ganun thilɛ gaat Nathɛr ti di̱t käp ŋuääk ala ɣöö guiy jɛ kɛ ji̱ thɔp bapä. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ganun in te thɔŋ ɛmɛ yi White Army min te wani ŋɛɛny kɛ nɛy tëë kɔn te yan rɛydiɛn gaat Nuäärä ti tɔ gaat Nathɛr ti te kɛɛl kɛ government ɛ wani nɛ. Kɛ ko̱ridiɛn tɛɛr kɛ wanɛ mi wee nɛɛni kɛ ruac ni gaat Nuäärä thi̱n nɛy diaal ala ka̱pkɛ kɛ Nuäärä. Lar ni ji̱ thuɔ̱k ɛn ɛ ruac ɛmɛ ta̱a̱ kɛ athani päl ɣöö ciɛ lar i̱ bi nɛy tin kɔn tekɛ social media kɛ Western world bi kɛ nööŋ. Kuämä wa̱a̱ wä lat ni ganun ɛ jɛn ganun ni ta̱th thi̱n ɛ. Ɛ gan nyɛ kiɛɛr i̱ ci na dee wä baaŋ. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ wut ɛmɛ ɛ jɛ ram in ci Nuäärä rɔ yian ŋuääkdɛ. Min to̱ŋdä a leader yɛn. Nɛy da̱ŋ bädäk tëë ya kuany tin te malä ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö cikɛ bi mɛ jiɛn ɛ leader yɛn ɛ kuanykɛ. Mi ruacɛ thi̱n kä dee la̱r Kuoth wec Nuäärä kɛnɛ jɔw tëë ci li̱w ɛn ɣöö wut ɛmɔ cualɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ cu lɔ. Kɛnɛ kä gaat Nathɛr te thi̱n tɔ. Kuoth ëë ca kɔk kä Jinub ɛ raan ci riöpdä töl. Cäŋ ba kä mi̱eth kɛ ri̱ŋ nath kä ba kä cäŋ ɛ jiäk kä thiec jiɛn tɔ ŋot kɛ thi̱n tɔ. Raan ɛ bi riöpdä töl ɛ kuäärä Kuoth. Ɛ yo̱o̱ ba̱ny ni̱en kä kämi kɛ ruac kɛ ɣöö bakɔ naath ba kä la̱t tin ŋɔ̱a̱ŋ kɛ kɛ kɛn bɛ gɔaa ɛn ɣöö ti di nööbɛ ni ji̱ ti. Kä ji̱ kɛ gua̱a̱th rɛy yieen ɛ gaan kɔ tɔ̱ kä thiec jiɛn tɔ̱ ɛmäni ɣöö ca kä loc. Nɛy ti mëë wäkɛ rɛy kɛ mal. White Army mëë la̱rkɛ ko̱rekiɛn la̱rkɛ kɛ kɛn näkɛ la̱tdiɛn thil kɛ alaka kɛ nɛy ti te rɛy. Ɛ wi̱cdun cɛ yic yɛn Nuäärä kɛ cuɔrɛ bi dual kɛ ɣöö ca wee kɛn gaat Nathɛr tɔ̱ ca wä ciöötkiɛn wä mɛn cin tɔ̱ ŋot dɛ mi ŋa̱ckɛ kɛ köön luk cɛ la kä thi̱p ni wi̱i̱dɛ. Thilɛ mi ba ŋuäk yɛn wä nyɔk yiɛn thi̱n köön nɔmɔ cikɛ bi ni luk kɛn mi wäkɛ wa̱a̱ nɛy ti kuɔ̱mkɛ puc ba nɛy ti kɔ̱kiɛn nööŋ ti ba kä bɛ luk köön nɔmɔ yɛ yuak kam ja̱a̱n kɛnɛ Nuäär mi wa wee kɛn gaat Nathɛr ti kä kɛn kɛn tin göör kɛ kä wä ca na wä näk kɛ Nathɛr ma rum kaltan köön nɛy te i̱ wä Nathɛr mi ciɛ kumɛ ni naŋ kɛn wani. Mi luni ɣöö nɛy tëë yi li̱w ɛ kaltanä. Kä mëë ganun ba nɛy tɔ luny ɛ lɔr ba ŋa̱c ɛn White Army nyieny ni jɛn kɛ kumɛ ɛ kɛ cap ti gaŋ ni kɛn kɛ kumɛ diɛn. Forget bɛ yuɔth thuɔ̱ɔ̱p in a cuɔ̱ŋ ɛ wanɔ. Cuɔrɛ ɣa̱m bi naŋ. Wut mi yuarɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col ca puɔth ɛ Doctor Riek Machar cäŋ ëë kuanyɛ nɛ jɛ cia riet dee liŋ kä social media wanɔ. Ɛn ɣöö latdɛ jɛ ɣän ca kuanyɛ Gat Machar cäŋ ɛ jiök werɛ mi wa ji̱ wä nä bi pa̱a̱r kɛ nɛy tëë yi li̱w. Mi ca ji̱ jiök ɛ guur inɔ. Ŋäcnɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱ ram ɔ thilɛ mi cäŋ ni riöpdu cɛ bi tööl thilɛ mi gɔɔk ji̱. Wur ɛmɔ ca puɔth cäŋ bɛ tɔ̱ɔ̱c waŋ liet. Ɛ yuɔrɛ kɛ jɛ ŋuääkdɛ lia̱a̱. Cɛ bi cop kä jɛ. Kä cuarɛ ram bi naŋ bä yɛn ɛ kɔn tɔ tia̱a̱ kɛ thiec ji̱n tɔ yiëë tëë ci li̱w kɛ kɔn nɛy tin di̱t tin ŋa̱c kɔ jɛ ɛn ɣöö wiaa kɛ mal ti nhɔk kɛ jɛ ɣöö bi wä te mal mëëdan thil ram bi li̱w wä yɛ. Cuarɛ ram bi naŋ kä cuarɛ bi dual. Thil bi ɛ guëër guäth ɛ tiath inɔ. Ɛnɔmɔ ɛ käth nhiam min lun ni luk ëë lar kɛ duer cɛ pɛn ni nhial, duer ca lar ɛ Ŋundɛŋ ɛ pɛn ɛ nhial. Ciɛ duer mi leth raan gaar thil kɛ duer mi tekɛ kɛ ɛn jɛn ɛ ca bɛ jiäk. Mɔmɔ kuakä lɛl ɛn gua̱th ni tɔmɔ. Go̱o̱rkɛ ni ɣöö ba kɛ riɔ̱ɔ̱r kɛ pek mi ciek kɛ nɔ kɛ ca tho̱ŋdiɛn bi jiɛ bikɛ ŋot kɛ mi tekɛ ɛn wanɔ kɛ ŋa̱ nathɛr tin ca mention kɛ duundiɛn cɛ la kac ɛn government ɛn tɛɛdi. Käth in dɔ̱diɛn ëë ca lar in kualɛ nööŋ ni kä kɛɛl kɛnɛ nɛmɛ. A di̱t mɛ ca lar in naath a diɛl ɛ pal kiɛ wiaa nyieth ni bi cu wä cuuth ni kɛ kuɛl min tɔ̱ŋ luɔt ni ɣööŋ a ti̱ti̱ dee ka thuɔ̱ɔ̱k. Cäŋ ëë kuäär jiɛ nuɔɔp mëë la yɛn ɛ cu kɛ family ɣän ka tök dɔl. Cuɔ yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn di̱t tëë ca lar a dɛŋ kiɛ kɛn nööp tëë yɛ nööp ɛn ɣöö nɛnɛ bi bɛ tuɔɔk kɛn kɛn yi tuɔɔk ti. Kä cuɔ yɛ ŋa̱c ɛ banɛ tɛɛr riɛk köör riɛk ɛmɛ mɛ cia yɛ nɛn cɛ di̱l ni mɛ tuɔɔk ɛn ɛmɛ. Cä kɔn bi päl bɛ kɔn näk ni nɛy ti ŋuan. Ɛn kam mi ley cuun ni kɛn ɛ jɛn pee bee cɔɔrɛ ci wun ni da̱ŋ di bath kä kɔn. Ɣän cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö canɛ tɛɛr riɛk mɛ bi kɔn guɔ̱r kɔn gaat Nua̱r thok duëël lan kɔn i̱ tin cual i̱ Nuäärä. Anöpä mɔ ciɛ mɛ tuɔɔk ca lar. Kiir mëë la yɛ cu ci duunda nyuan ca lam ni jɛ. Ɛ bik. Kä ka̱a̱th tëë tuɔɔk kä ɣöö banɛ tëëk ɛ wei mɛ ba cɔl. Ɛ Jinub Thudan. Mɛ la dɛŋ ɛ ca bɛɛr ɛ bi mar kɛɛl kɛnɛ bɛɛr rɔal. Ɛn ɛ cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ndan. Kä nɛy tëë te thi̱n cɛ kä lam ɛn ɣöö bi mɔmɔ tuɔɔk. Ɛnɔ guɛc ɛ wur mi yual Salva Kiir Mayardit ɔ cɛ rɛ bi päl lia̱a̱ ɛn kɔam ɛmɔ tɛth thi̱n ɔn tëëdi. Bɛ cuuc ba ɛn ruacdɛ min latdɛ kiɛ kum in kum ɛn ɛ wei ca cakɛ kueny raan. Wa naŋ kɛ ni kä tim ba naŋ kä maktabdɛ bɛ duundɛ wä pi̱m kɛ kä tim. Cɛ thuɔ̱ɔ̱m mäni ŋi̱th ɛ thilɛ mi gɔaa ma thi̱n. Kä cɛ bi mëë li̱w. Ɛ kä ŋuɔ̱t tëë kɔn a ha̱dɛ kɔl tëë ca lar ɛ göökdan kɛ kui̱ wecdan mä ken kɛ ni cop gua̱thnikiɛn cɛ bi li̱w ɛ däär ɔ. Banɛ cop ni thi̱n ɛ gak. Ɛn jɔm ni nɛmɛ bi mɛ. Ci ka̱l da̱a̱r rɛw tuɔɔk inɔ. Nööpɛ tɔ ka̱a̱cni dap yɛn gaat ti tuɔɔk kɛnɛ kɛ dhɔman da̱a̱ŋ guɔ̱ŋni kɛnɛ nɛy ti cɔal ɛ luac tëë ruac Ŋundɛŋ buɔ̱ŋ thi̱n. Mi luni ɣöö nɛ kɔn mɛ tekɛ luaak ɛ cä thok ɛ lar ɛ duɔ̱ɔ̱rɛ ŋa̱c ɛ jɛn ɣöö ti̱ti̱ kɛ ti ca lar ɛ bi ben kä bikɛ ben. Ɛmɛ min muɔc ɛ ca̱a̱p ɛmäni di̱i̱t kɔn kä social media ram ɛ ca luee ɛ lo̱o̱k ɛ ni wä ba lɛ pa̱a̱r kɛ ɛn gɔɔmɛ wa ci tëëdɛ cuɔr rɛydiɛɛdɛ. Ti diaal ni kɔn tëë lo̱o̱k ɛ ni wä Kuoth nhɔk ɛ ni kɔn. Köö nëëdan mi kärɛ wä nëëdan dee kɔn tɛŋ kɛ tëëŋ mi cäŋ ni ram kɛl yɛ dee te wanɔ tëëdi. Ram wä wä kään. Dee jɔkɛ yɛn ni jɛ kä cualɛ dee ram muul. Täämɛn wä yɛ te bieth ti kɛl ti jɔɔc kä yɛ te nɛy ti cuŋ kɛɛl kɛ kɔn. Ɛ pursa mi ca bi coth ni kɔn kä Jinub Thudan tëëdi gaarɛ ji̱ wecda. Mi luni wä Doctor Riek Nian kɛ yɛ rɛn nɛy ti ŋuan ni bɛl kɛ yɛ mä dhɔl diaal in kɔn ruac nɛɛn ɛ kä TikTok. Ɛ wa cuɛ bä dɔl ɛ tök kä tɛk kä thiec jɛn. Pal ni jɛn kɛ kui̱dan. Kɛ ɣöö kɔn kuecni mi la̱nɛ ɛmäni ɛn government in käp kɔn ɛ tädi. Mi cäŋ canɛ nä. Derɛ ŋot kɛ mi jiök Kuoth ɛ päl kɛ kä kɛ ɣöö nɛy ti kuec kɛ mi la̱r kɛ kɛn. Kɛ ɣöö thuɔ̱k wa bɛ kuɔ̱r naath. Kä ca bi nhɔk kɛ ɣöö thuɔ̱k nanɛ. Ɛ jɛn la nɛn ɛmɛ tetdɛ kaw nhial bi nɛy diaal ba to̱k dɔl ɛ kɛn bi lɔcdiɛn tɛɛth ɛ kɛn ɛ riɛk. Kɔn ɔ tɛmɛ thilɛ mɛ cɛn ɛ lat. Pal ɛ jɛn kɛ kui̱dan. Kɛ ɣöö kɔn kuecni mi la̱nɛ nɛ kɛ government dan ɛmɛ kɔn nɛy diaal ruac. Ci Kuoth a ka̱m kɔn kɛ ɣöö bɛ kɔn woc rɛy rikä kiɛ bɛ kɔn nyuɔ̱th dääk mɛ gɔaa kɛnɛ mɛ jiääk. Mɛ tɛmɛ thilɛ mɛ bi ɛ näk wanɔ. Yɛn nɛy diaal la naŋ ɛ ɣam. Cuarɛ ɣam naŋ. Tɔ̱tɔ̱ ci ka rɛw cikɛ tuɔɔk inɔ. Min diɔ̱ɔ̱k yɛn cäŋ ëë tuɔɔk kɛ ɣöö bi Junub da̱k ëë ciɛɛn wec ɛmɔnä cɛ riɛɛr kä Junub kɛɛliw in ëë diaal yɛ put Thudan ɛ wanɛ guäth ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n. Ɛn gaat nyiet kɛ gaat män kɛ kä män kɛ dɔ̱ŋ kɛ ŋa̱a̱n yikɛ ben nɛy dee cop kä Thudan yikɛ cop nɛy dee cuir wä duɔ̱n wec ɛŋuan yikɛ cuir rɛy wec ɛŋuan. Nɛ cakɔ bɛ cop kɛ run ti diaal i̱ takɔ dap bä dap mɛ duun tiit mɛ tɔt mɛ ni̱nɛ mɛ wa dap mɛ wi̱c ri̱c mɛ wi̱c ca̱r mi dap bä na̱a̱ baŋ. Ji̱ raan gɔ̱n ɛ gat mi bi di̱t yɛ go̱r mi di̱t yɛ canɛ thiec nɔmɔ kuɛ la nyimuɔɔr. Mi luni wä guiy yɛ cärɛ mi cɛ dee dap ji̱ dhɔl mi duun tiit kap ɛ gat ɛ wëëkä mi ci mi jɛ cɔl ɛ jɛ gatdɛ. Kä 5 dakika mi wee li̱w raan ca juuc Kuoth cäŋ a duel wal mi thia̱a̱m ɛ yɛn nɔmɔ cɛ ci raan cup thi̱n. Kä kɛn dhɔl ti la gua̱n ni gan ni ca rɔ moc ɣä thëëp ni kɛn ca tuɔr rɔ jiäk raan jäl ba wi̱c ɛ tɛm. A thiec yɛn ëë tekä Katum ɛn wanɛ kä dhɔr mɛ ca cɔl a thiec yɛn Huda. Ta̱nɛ nɛy di kur, ta̱nɛ nɛy di mi̱eeny bädäk. Tin ca naan nä mi̱eeny bädäk. Kä thiec yɛn Huda kä cu mal ɛ wanɛ. Nɛy ti mi̱eeny ni bädäk ti ca yiɛn kɛ kä töl ti ram ɔ kɛ raandɛ. Gɛr nɛy tin ka käp ti yi raan raan nä yi wec wä Junub. Pa̱a̱l nɛy te kä thiec in Ajer kä Omdurman. Kä pa̱a̱l nɛy te kä thiec in Thoba. Kä pa̱a̱l nɛy tin te kä thiec in kä dhɔr ya cɔl ɛ dirɛ. Nɛy tɔ̱ thiec in ɛ te kɛɛl kä Omdurman wanɛ nɔmɔ kä Huda. Liaa thil ram kuɔny kɛ nɛn wanɛ mɛ bi raan ɛ wä jiɛ cakɛ yɛ kuɔny ɛ bolith nä. Ya wä kuany kɛ ko̱r ca pän nä ram mi car. Ri̱c mɛ wi̱c ca̱r bi dap ɛ na baŋ ɛ nɔmɔ. Cɛ ben mëë cɛ wä ben tuɔɔc ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛmɛ ɛ jɛ ruac ɛ ca lar cäŋ ɛ däk ɛ Thudan yɛ tɛth kɛ raar. Gaat thil kɛ ciööt, ciööt ti la ka̱m kɛ gaat bi gaat da̱ŋ rɛw bi ɣä lɛ jiɛc a gua̱ndɔɔŋnä kiɛn thuk ɛ cɔl i̱ thuɔ̱k. Ɛn ji̱ duuk kɛ gɔaa näär, ji̱ mɛ kɛ thi̱bi̱t. Cakɛ luäŋ nyakiɛɛthnä. Ri̱i̱n ɛ nɛɛn nɛɛn mi wä thaarɛ guäk raar wanɛ nɔ jiɛn mëë jiɛc kä Katum ɛn wanɛ mëë ci ɣɔw da̱k. Nɛɛn bä wujun ɛ ci duɔ̱ɔ̱r thilɛ mɛ liŋ thi̱n. Ɣöö copä Junub wanɛ mɛ kä wudut mɛ yɔal ɛ jiötdä. Ɣöö wɛli kɛn diaal, kɛn diaal. Puɔ̱ny nɛy ti 60 kɛ thaak kɛn. Puɔ̱ny nɛy ti 30. Puɔ̱ny nɛy ti 40. Ɣöö thuɔ̱ɔ̱ŋ gat diaal ëë kɔn inaŋ ku cu mal wanɛ te ya nɛn ɛ pek. Jiäk cieŋ kɛl go̱r mi te te gat 20. Kä tɔ̱ŋ ɛ nɛy ni dieth kɛ kɛn ɛ nɛy da̱ŋ rɛw ɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Ci mëë cɛ laar. Ɛn ɣöö ri̱c mëë wi̱c ca̱r bi dap ɛ na baŋ cɛ ben diɔ̱ɔ̱k ti cikɛ ben ɛn kɛn ta̱n rɛydiɛn ɛ tëëdi. Min ka̱n nɛ cop ɛ duŋ kuäärä. Min kun a lɛ te thi̱n ɛ ɣöö banɛ cop thi̱n ɛ puc kɛnɛ ɣöö canɛ bi lɛ cop thi̱n ɛn jɛn ɛ ka̱ŋ ŋa̱c ti ruac ɛ thi̱n kɛ tin ci tuɔɔk. Ɛn ɣöö duer ɛmɔ pɛn ɛ nhial. Wut ɛmɔ yäŋ ciɛm ŋɛ cok kɛ bä ram ŋääth ja̱ŋ ɛ jɛn ni bɛ ka̱a̱ndɛ bɛ ŋääth. Kiɛ wiaa nyääl bi cu wi̱c cu inɔ kɛ kuɛl. Tɔ̱tɔ̱ ŋot kɛ yäŋ gaat kɔk kiɛ yɛn nɛy diaal ti a cuŋä wanɛ ɣöö cäŋ ɛ dan ɛ cä nɛɛn ɛ jɛn ɣöö cɛ tuɔɔk ɣɔn ɛ yiëk ɛnɔ mi ta̱a̱ pek government ɛ nɛy dee ri̱i̱n ɛ köl ɣä. Wä ruac ɣä nɛɛkä diaal ɛ ŋa̱c yɛ tɛm pek mɔ yɛ jiök gat rɛ ni ya lar ɛ ŋun dee go̱o̱r ɣöö bɛ ben. Ji̱ ram mi ŋot di̱ wanɛ mɔ ŋäcni yɛ ti gueth riɛkä. Kumɛ nɔmɔ bi riɛk dee dhil juac. Kɛrɛ nɛn. Diɔ̱ɔ̱k ti yiëë ben in te rik ɛ kɛn in ta̱a̱ rɛydiɛn in täämɛ mɛ ta̱a̱ ruacɛ. Ɛn duer mɛ pɛn nhial. Kɛ la cuunä kä public. Kɛ ri̱c mɛ wi̱c ca̱r bi dap ɛ na baŋ kɛ kɛn ta̱a̱ rɛydiɛn in te rik. Tin ba bɛ no̱o̱m ni yɛn walɛ cu news ba kä lat ɛ ji̱ kɛɛn ti la lat kɛ kɛn ji̱ kɛ nyin kä. Tiɛmɛ ni yɛ wä kɛ ti nuɔɔp ti nuɔɔp kɛ ni kɛ dhaman da̱a̱ŋ guɔ̱ŋ ni kɛ ni ti cual ɛ luac kɛ li̱r ja̱ŋni. Kui̱ mɔ kä bän ti wä bakɔ yo̱ cɔl ni cɔn nyääl lä kɛ nɛ ruɔ̱m ni kɛ ni ti yual ɛ taŋ kuëë kɛ wandɛn. Bi yu mäni kuëth bɛ yu bä tekɛ kuɔrä kɛnɛ cuan nyɔlä. Kä bɛ yu tekɛ wianä kɛnɛ biɛl nyäŋnä. Bɛ yu bä te liɛthnä kɛnɛ nɛy ti yual thiäŋ kiɛ diɛnä. Bɛ te thiäŋ kiɛ rɔl kɛ ciöt in ca lɛ nhɔk ɣöö ba cɔɔl kɛ kɛ nɛy tɔ te wanɛ tɔ. Ruac yɛn dhɔman ni mi kɛ kä nööpä tɔ ka Riek Machar ka gua̱n ka ɛn a dieth. Kualɛ dam ni gua̱n dɔɔndɛ wani in dhɔman ni mi dan. Nɛy ti diaal i̱ bä kumɛ bä jiɛɛn kɛ kɛ ba kumɛ bä go̱o̱r ti. Te ni gua̱n dɔɔnɛ kiɛn thi̱n kä ŋäc ɛ ciöötkiɛn ɛ ɣöö ba kɛ cɔl inɔ. Cɛ mëë nööbɛ kɔn ni gat ba̱ny ɛ ben jɔl kɛ mɛr gul. Cäŋɛ wa näk ni wur mi yual inyuɔn Bäny Macar duɔ̱ɔ̱c wä näk gulä. Ka ɛn ɛ da̱a̱p ɛn guäthä. Riek Machar ka kɔ jiɛn rɛy ŋuɔ̱nä tëë ca lar kiɛ nööp tëë ti thi̱n tëë la liɛŋɔ kä diëëth kɔn. Kä bia bä liŋ thok dee kɔn diëëth kɔn diëëthkun yɛn gaat ti tiath thi̱n ti ɛn ɣöö ba nä kä thiec yɛ. Mä cɛ tɔ̱w kä jɛn a thi̱n bɛ lɛ cak ni jɔc. Tëë nööp ni yɛn gaat nuäärä tin kɔn tin liackɛ ti liey rɔ liac yɛn te ti pa̱nyɛ ɛn ɣöö duɔlɛ kɛ tueecnä. Kɛnɛ bia pal thɔ̱ɔ̱nä. Kä wuni cieŋ gua̱a̱r bikɛ dhil thuɔ̱k kä tɔ nɛɛnɛ tɔ. Kä liac lɔ̱a̱nɛ tɔ gɔaa ni ɛn ɣöö kötɛ kɛ gɔw. Mi wiaa kä wä pal thuɔ̱k. Bia inɛn a waŋdun ca bi la̱t yɛ gölä. Cuɔpɛ rɔ̱dun. Na̱a̱kä kɛ ŋa̱t in tekä Nathɛr. Na̱a̱kä kɛ ŋa̱t Pa̱a̱n Gak kä na̱a̱ tɔ. Muɔ̱cɛ rɔ nɛy tɔ guɛcɛ tɔ ciɛ bia näätɔ tɔ. Kɛ ka̱p kɛ tha̱a̱ŋkiɛn bä. Ɛ nɛy tin kɔn te rɛy rɛy a wanɛ ɣɔn dhɔl diaal in kɔn ya käp in kɛ nɛɛn ɛ wanɛ tin ka̱p kɛ tha̱a̱ŋkiɛn rɛy köör ɛ wanɛ mɔ. Ka̱p kɛ buɔ̱m ba ruɔ̱ny kɛ ka̱k ni ba naŋ biɛ wä li̱w. Duundɛ ɣöö yɛn ka Nathɛr in kɔn in cia̱r i̱ yɛn ŋuä puɔ̱t ka̱a̱ŋ. Waŋdun ɛ tuäk. I̱ duɔ̱thni ɛn gaat tɔ̱ cia näk tɔ̱. Nɛy ti ci nuääri kɛnɛ yiëë tëë ci li̱w ca rɔ yan puɔ̱nydiɛn kɛ ɣöö kɛ nɛy tin guɛc kɔ kɛ kɛn ciɛ bakɔ no̱ŋ mi gɔaa. Thilɛ mɛ bia luäŋ kɛ jiäk thi̱n. Cuɔpɛ ni rɔɔdun. Kä kä duɔth liac näkun tɔ te raar tɔ wiaa lɛl ɛ nyinkun. Nɛy tɔ naŋ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wanɔ cuɔrɛ tetdun lä thi̱n. Gɔaa ni ɣöö bä lueec jɛ wur jäŋ mi te kɛɛl kɛ yɛ jiööc jɛ wurɛ kɛ nɛy tɔ mi wëë wä tëmɛ bathkɛ ŋäcni jɛn ɣöö jɛn da̱k dhɔaaran banɛ thim mal kar kä kar. Bɛ yuak kam ja̱a̱n kɛnɛ nuäär. Wuni kɛn Nathɛr ciɛ kɛn yɛn nɛy tɔ te kä government tɔ kɛnɛ thi̱n. Mi wiaa kä wä näk ŋa̱rä bä bɛ te nɛy ti kɔ̱kiɛn ba nyɔk ɛ näk. Yɛn in dee kulɛ ruacni yɛn ɛ gaat ni mɛ ca gaat nuun cuɛ lɛ nööŋ ji̱n kumɛ ɛ la kam ji̱ Nathɛr kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ mi lar kɛ jɛ ɛ dee yɛ wäk ɛ kam la kɛ ji̱ Nathɛr. Dee gäbli. Kam yɛn ɔ ji̱ Nathɛr ya̱ŋ wä naŋ kɛ ji̱ Nathɛr. Tekɛ kam mɔ ŋu kä wa ganun dee kɛ wee kam nakɛ ji̱ Nathɛr. Kuɛn ni ciötkiɛn kɛ ŋa̱rä tin tekɛ Nathɛr. Kä manɛ wurɛ mɔ cuarɛ duɔ̱ɔ̱p lamɛ cia mat thi̱n ɔ mɔ guɛcɛ ciɛ mä te tekɛ yat kä duŋ Nathɛr ɔ. Matɛ jɛ thi̱n bä. Duundɛ ɣöö ŋa̱cɛ jiɛ riɛkdan cɛ bi thuɔ̱k mi go̱r ɔ banɛ te mal. Ɛ jɛn ɛ a tuɔɔk ji̱ bän tiɛw, ji̱ bän tiɛw ca mi gɔaa la̱t ciɛ ɣöö yikɛ thärändä. Ɣöö ŋa̱cɛ tɔrɛth ni kɔn täämɛ ba wee kɛn ji̱ bän tiɛw ɛ yikɛ thärändä, ɛ yi nuäärä thärändä, ɛ ca go̱r ɛ kɛn ɛ ba kä luäk. Biɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣakdu kä mi wëë wä tekɛ mi lueeŋ kɛ län ɛmɛ ti kɛ power ciɛ bi päl biɛ lɛ. Dee jiön ji̱ bä tiɛw wä thank you min cia la̱t ɛmɛ gɔaa derɛ gɔaa bä ɣöö dee nyɔl länä. Ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti te gua̱thni ti ciek kɛ gua̱a̱th ɛ tiath thi̱n ɔ. Ko̱ŋ gua̱a̱th in tiath thi̱n täämɛ ɛ thaap ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣa̱lun ko̱ŋ ni ɛ yun ɛ mi̱th ɛ tiath thi̱n tiath run ti 20, tiath run ti 13 kiɛ run 12. Tia cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ a guɛth kɛl. Rɛy dhɔaarun. Thilɛ mɛ lëëc ŋä yɛn nɛy ni te Bor. Thilɛ mɛ lëëc yɛn nɛy ni te kä Warap. Thilɛ mɛ lëëc ŋä yɛn nɛy ni te kä Nathɛr. Thilɛ mɛ lëëc ŋä yɛn nɛy ni te Rul Buny. Cärɛ nɛ mɛ cia te dhɔrun. Ɛ ɣöö cia ɣakdun nyoth ba. Nä kä jiöth tëë kɔn tëë i̱ wee yɛ raar gɔwkɛ. Ji̱ bän tiɛɛw yɛ wä raar gɔaa. Ɛn ji̱ kumɛ tëë kɔn ëë thi̱n yɛ wee dee kɛ ri̱n thi̱n yakä jiöth ji̱ UN ëë nɛy tɔ̱ lar kɛ nä ɣakdiɛn. Palä kɛ kɛnɛ bia gueerä. Mä wä kɛ wä gakä yɛ i̱ kɔn ɛmɔ thuɔ̱lä thi̱n. Ɣɔ̱ päl ɣöö raw mi yiëë yɛn bɛ yo̱o̱ wä nyuur. A nyin ŋiɛn ni kɔn ni ŋɔaŋ kɛ kɛn ya nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö nɛy da̱ŋ bä dee tɔ̱ luaak tɔ̱ luɔ̱nyɛ kɛ luɔ̱nyɛ Doctor Riek Machar kɛ luɔ̱nyɛ nɛy diaal ɛn kɔn ni ciakä yiɛn kɛ ɣöö cɛ bi la kam ja̱a̱n kɛnɛ Nuäär. Mi go̱o̱rɛ jɛ kɛ ɣöö kɛ nɛy tɔ̱ cia yiɛn tɔ̱ kɛ Nuäär kɛn diaal thilɛ raan thuɔ̱k duëëludiɛn mi te rɛydiɛn. Kä kumɛ min kumkɛ ɛ kumɛ ja̱a̱n mɛ thil duɔ̱ɔ̱r. Kä kɛ Nuäärɛ kɔn in te thi̱n in täämɛ min tɔ̱ŋ dee nɛ kulɛ nhɔk kä kɛ min dee nɛ guic kä kɛ ciɛ gɔaa ɛ leŋu. Ka duɔl ɛmɛ ciöl ɛ kɛn jual ɛmɛ kua government puɔmɛ kɛn tekɛ ji̱ government. Mi wäk raar ruac wäk ruac gua̱thni bikɛ ni. Mi yɛŋ ni ɛn ɛ kɔn mi bɛ ŋɔ̱a̱n bikɛ thɔɔk kɛ ŋi̱i̱r nhɔakä ni ɛ ɣöö cikɛ li̱w. Yɛmɔ li̱w wä ɣɛ näk thiaadɔn te ti pa̱nyɛ. Kɛ ken di la nɛn a tekɛ warɛgak ni ti ba lɔ gɔ̱rä kɛn bi lɔ wä bɛ raar thok dɛn tɔaŋ kɛnɛ nɛy ni kɔ̱kiɛn kɔn ɛ ya gat ma ca näk go̱rä wä bi nɛy ni kɔ̱kiɛn bɛ li̱w. Bikɛ ku la wä kɛ ruac gueth bikɛ näk kiɛn. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ bä li̱w bikɛ ku la wä kɛ ruac kɛ ruac mi ruac kɛ te ti pa̱nyɛ kɛ wä dhier ɛ nɛ kɔn diaal kɛ gat kɔn diaal. Cikɛ dee mɛ niɛn dee gua̱a̱m ɛ ya puɔmɛ kɛn mi ruac kɛ thi̱n mɛ cual kɛ Nuäärɛ kɛn ɛ gat rɔ diaal duɔl nɛ. Yakɛ cuer mi mäni duël Kuɔth thil kɛ naath thi̱n. Mi ci raan ku li̱w. A jɛn bikɛ kupɛ ruac thi̱n. Bakɛ Nuäärä kupɛ bëël bakɛ kupɛ moc gɔy kɛ kɔn kɔn nɛy ti ruac nɛ gat rɛn ɔ la̱rkɛ. Ɛ kumɛ mɔ ɛ kam ja̱a̱n kɛnɛ Nuäär. Ba bɛ la̱th wi̱i̱dan ca ko̱r puɔmɛ Nuäärä ɛ Nuäärä ŋu mi go̱o̱r kɛ kɛn kɛ kumɛ jɛn ta̱k kɔ thi̱n ɛ nɛy ti cäŋ ɛ nɛmɛ cualɛ yom mi derɛ cɔl ɛ duɔl. Mi derɛ cöl ɛ Nuäärä duɔl. Kɛ public mi dee kɔ guic kɛ social media wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋɛ li̱w thilɛ. Wakɔ kälmädun wakɔ nɛn mi lɛt nɛ bikɛ. A jɛn bakɔ yɛ kulɛ nɛn yɛn dhuɔl wun tin dho̱o̱k dho̱o̱k kuɛl a jiɛn. Ala wee kuɛl a wee biak ɔ bɛ com lɛt a kɔ ŋɔak. Gua̱a̱th mi ci raan li̱w thi̱n mi tia̱k kɛ thööt kä Jinub a dee kɔ ŋa̱c ɛn kumɛ Jinub ɛ kumɛ dan kɛɛl. Ɛŋu ciakɔ cɔl? Bia di̱t Nuääri cɔl kɔn di̱t Nuääri di̱t Nuääri ran wanɔ bia kɛ cɔl. Bia dɔɔŋ Nuääri cɔl nɛy tin te nyuur ɛ wanɔ. Ni ɛn UNMISS bä derɛ na wɛɛn ɛ thi̱n. Derɛ kä bɛ la̱r min gɔaa min gɔaa kä Jinub in guɔ̱ɔ̱r ɛn täämɛ min tekɛ yɛ nyuur ɛ wanɔ. Ɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Ni ɛn nɛy te cikɛ dee ŋur kä UNMISS ɛn täämɛ cɔr cikɛ bä raar. Kɛ guɛc kɛ waŋdun. Gat ciɛ waŋ mi gɔaa gat. Kɛ yɛn nɛy ti kɔt kɔaat ti te gua̱thni ti ciɛw ciɛw. Ku thilɛ gak mi bia mɛ jur mi bia bä ruac thi̱n kɛ naath kɛ Nuäärä amɛ tɛn ɛ gat yɛn Nuäärä ɛ bia ɛ. Ɛ yɛ la̱r kɔ min gɔaa te kɛɛl kɛ kɔn kɛ government. Guakɔ jɔthdun nɛn gua̱thni bikɛ ni. Bakɔ yɛ liŋ. Cä jiɔ̱ɔ̱ny ɛlɔ̱ŋ kɛ kä nööp tin kɔn in bapɛ nööp ni yɛ ŋa̱c jɛ ni ti ŋuan ca gua̱a̱p bi jiɛ lɔɔcdiɛn ku ram mi ci duundɛ jiɛn täämɛ ɣɔaa däk kä nɛmɛ. Bɛ lor kɛn ti diaal i̱ cärɛ mä ɛ dhaya wukit. Lakin bi ram mi yirɛ pal piny mä te li̱pä. Bapɛ jiɔ̱ɔ̱n ni jɛ nɔ li̱p bi mɔ bɛ dhil ben. Bapɛ jiöön ni ji̱ ram mi tëë mi liibi mɔ ɛn ɔ liibi mɔ bɛ ben. Bi nɛy tin ca nyinkiɛn jiɛ a lɛ guɛc ɛn wur di̱i̱t ɔ a kuɛ lan ni ŋuɛn ɔ rɔɔdɛ ɔ ruac. Ti bi ben ni nɛy kɛ ti bi tuɔɔk ti. Bapɛ jiöön ni yɛ yikɛ tuɔɔk kä kɛ thuɔɔk ca kä lat kɛ diit kɛn ɛ Facebook ɛmɔ kɛ ni nan la ciar kɛ kɛ cikɛ cak ŋän kɛ cikɛ cak nɛy tin kɔn in la nɛ̈nɛ kɛ thokdiɛn kɛ ti ca lar. Wur mi ya cɔl Doctor Riek Machar ɛ Christian. Nɛ̈nɛ ni rɛ gat mi yirɛ kä wä jɛ jäl yɛ kɛ wa ciɛ ciɛ. Cäŋ ni nɛy tɔ la wä nɛy tɔ ca rɔ moc luaak Ŋundɛɛŋ tin pal kɛ thi̱n ɔ kärɛ mɛ wä thi̱n kɛ yom kɛl. Kä rɛ muc mɛ naŋ thi̱n bä mɔ ca luaŋ wun dɛɛŋ puɔmɔ ɛ bä muc naŋ thi̱n mɛ yɛ kulɛ ro̱ŋ ɛ yɛ yɛn nɛy tɔ gɔ̱a̱r yɛ piny wanɛ mɔ ɣän kä rɛ ro̱ŋ ɣä. Ka ɛ nɛn. Raan Presbyterian Doctor Riek. Te ŋuɔ̱t ti guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kɛn ca mɛn ni puɔ̱nydɛ kɛn kɛ ti ca lar ciɛ ɣöö cɛ rɛw ka̱m mua̱a̱n latdɛ kɛ. Lakin guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛn ɛ jɛ ɛn jɔwi. Ɛmɔ ŋäcɛ mɔ jälɛ tha̱a̱ŋ tha̱a̱ŋ jɔwdɛ mɔ. Ni ca duel ŋun dɛɛŋ puɔm ca ŋun lɛl ɛn wanɛ mɔ thilɛ mɛ thia̱ŋ ni duɔ̱ɔ̱r kärɛ mɛ lel kärɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ thok kärɛ muc mɛ rial kä bä. Ɛ Christian. Kɛn ɛ ɣöö luŋ luɔk ɛ kɔn kä South Sudan ɛ luŋ mɛ jiääk. Mëë danɛ jiɛc na kä cumal ɛn wanɛ. Ala ɣöö kɛ nɛy ni ca̱a̱r go̱r ɣöö ba rɔ kumɛ ŋuɔ̱t kɛ ŋuɔ̱tkiɛn. Ti ŋäc kɛn ɛn gua̱a̱k la thiec kɛ na thi̱n ku la mi thiec kiɛ ji̱n Muslim. Ɛ jɛn cumal ɛmɛ ta̱kɔ thi̱n ɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ hak tɛt ci nɛɛnɛ tin te thi̱n kɛ Muslimin. Cu ji̱ Junub ti te ni wecdiɛn te ni ŋuɔ̱tkiɛn kuɔ̱m rɔ̱diɛn ni kɛ di̱i̱ndiɛn. Cakɛ dee thiec kɛ thiec yɛn nɛɛnɛ mëë thiec kɛn kɛ wanɛ mɔ ku la Muslim kiɛ ji̱n mi thiec. Ku la Ja̱ŋ kiɛ ji̱n Nuäär. Go̱rɛ käl te bi ciötdiɛn gɔ̱r. Kɛ gɔ̱a̱r kɛ kɛn cäŋ ëë ca gɔ̱r kɛ thilɛ ciötdiɛn mɛ ba bä nyɔk cak kɛ kɛn. Ciɛ jɛ ɛ Christian ɛ jɛn Christian. Ciɛ jɛ ɛ Muslim ɛ jɛn Muslim. Mëë thiec yɛ cä nɔn rɛydiɛn jɛ wä thiec raan ɛ ji̱ Nuäärä kiɛ ku la Ja̱ŋ ba ji̱ ɛ Nuäärä rɛy diaal in kɔn in ca yiɛn kɛn diaal. Thilkɛ raan nhɔarädiɛn kɛ Nuäärä kɛn diaal. Kɛ kumɛ mi yiɛn kɛ a jɛn kumɛ mi gak kɛ kɛ. Bi ni lo̱o̱ nɛy ti kɔn cä nɛy ti ka̱p kɛ ko̱o̱r ciɛ nɛy ti naŋ rɛy kɛ mal. Kɛ kä di̱ŋ kɔn in nhɔakä ɛn ɣöö bä bi ciɛɛr kɛɛl kɛ yɛ yɛn gaat raan kä Nuäär mal mi gɔaa ci lɔcdä gɔaa kɛ yɛn nɛy ti la guɔ̱rä ŋa̱c jɛ cia tim jɛ te ni̱n ka̱n mɛ ben kä yɛ. Duundɛ ɣöö jiöth diaal in kɔn in ruac gɔwkɛ nhɔakä kɛ kɛ kua̱k a support guɔ̱rä kɛ. Kɛ kɛn gua̱thkiɛn cärä kɛ mi la liɛŋnikɛ. Mi luni ɣöö cärä dee lɛ jur kɛ ɣöö dee guäyni wä dee kɛ wä la̱a̱t ɛn wani. Kä ca kä nööŋ kɛ gua̱thkiɛn ka kä nööŋ dhuny dhunyä mi la bek kɛ ɣä raar la ba̱r raar kɛ ɣöö nɛɛnɛ kä ca wi̱c yɛn luäŋ piny kua kä lɛ la̱t kɛ thar yɛn. Cu mɛ ca kä nööŋ kɛ gua̱thkiɛn. Thilɛ mɛ dee lɛ nyɔk kɛ lat thi̱n ɛlɔ̱ŋ bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö gɔwkɛ in la lat riɛk kä ŋa̱a̱t in kɔn lat kɛ kɛ kɛn tɔ. Ɛn rɛ dee lɛ pen niɛn, ɛn rɛ dee lɛ pen läni yom mi nɛ kä ŋa̱c jɛn ɣöö ba kä nööŋ yɛ bia kä liŋ nɛ kɛ gua̱a̱thdiɛn yɛn gaat raan tɔ tia̱th thi̱n tɔ. Min ni ɣöö ti̱ti̱ kɛ kɛn nhɔakä ɣöö banɛ bɛ mat kɛɛl. Mɛ tekɛ ram go̱o̱r ben kä yɛn wanɔ mɛ tekɛ mi te jɔɔr kä tin tiɛmɛ naath. Kiɛ cä lat kɛ lat mi ci mɔ jɛn. A jɛ bäk biɛ lɛ bä nyɔk kɛ muɔ̱c wä rɛdu kä nɛ kɔn kɛ ɣän. Ci ɣän raan Ŋundɛɛŋ kualɛ bä jiɛn inööp ti ca nöp ti ba bɛ guɔ̱rɛ riet tëë kɔn tëë ca lar. Kɛ kɛn in ba bɛ nyɔk no̱ŋ gaat tin kɔn ti li̱pä wanɔ ti li̱pä mäniɛn ɛ yiäk kɛn tädi. Ɛ jɛn inan ba bɛ nyɔk rëëp ni kɛ kɛ ɣöö bi ɣä ŋut kɛ mi cuŋ kɛ ciöönäkiɛn. Cu wei ko̱ri tëë ya tɛɛr pan mäni ko̱ri tëë ya tɛɛr pan ɛ jɛ kɛnɛ niɛn thi̱n. Kɔ kä ji̱ kä Thudan ɛn wanɛ cakɔ tekɛ juey mi yio̱w nyɔk ka̱m mi leth mi ci yɛrɛ kɛ mi nan in la cualɛ kɔlɔri mi pac jiɛn ni̱n ɛ da̱ŋ rɛw tëë wäk. Juey ɛmɔ yual yɛ wum guda. Kä bɛ naath kɛ leth puɔ̱ny mi yɛrɛ kɛ malaria kɛ duäny ɛ ji̱ kä lɛl ŋuc cɛ nɛy ti ŋuan cɛ yiec ci yiec ti ŋuan cikɛ bath. Duundɛ ɣöö cɛ te thok duëël an kärɔ̱ luɔtdɛ niɛn ji̱ lum ni diaal.